Nyob sawv daws na, nyob rau zaj ntawm no ces kuv yuav qhia peb los mus txais khuyến mại li cas na yom. Ces koj nkag rau koj tus tài khoản na, ces koj txav rau hauv qab ntej qhov thông tin no na yom, ces koj pom tau tias nws muaj qhov tias hãy cài đặt ứng dụng di động FWC no yom. Koj los mus cài đặt lub ứng dụng no, koj nias rau qhov chi tiết hơn no na. Koj tsum cài đặt lub ứng dụng no thiab bật thông báo ces koj thiaj li txais tau khuyến mại no na. Ok, ces koj nias rau qhov chi tiết hơn no xwb yom, ces koj tos ib pliag uas nws tshim tuaj li no, ces koj pom tau tias hãy hoàn thành nhiệm vụ tuần 1 no ces koj twb nias mus rau qhov tuần 1 no na. Koj twb nias rau tuần 1 ces nws tshim tuaj ob qhov nhiệm vụ ib no ces lawv kom koj download lub app, ob ces koj bật thông báo no. Yog tias koj twb download thiab twb bật thông báo lawm no ces nws pom ob mục ntawd ntsuab ntsuab tuaj thành công lawm no na. Yog tias koj tsis tau ua no ces koj yuav tsum tau los mus download lub app ntawd los thiab koj đăng nhập koj tus tài khoản mus rau hauv thiab koj bật thông báo thiab ces nws thiaj li đủ điều kiện no. Ok, ces koj nias mus rau qhov uas đăng nhập no xwb yom. Koj nias mus rau, koj mus rau hauv koj lub CH Play los tias nyob rau hauv App Store no na, ces koj nrhiav txog lub app hais tias FWC no yom, Secure World Community no na, los koj sau tias FWC no xwb ces nws tshim lub app zoo li no tuaj. Ces koj mus download los na, koj mus download los nyob rau hauv ứng dụng CH Play los tias nyob rau hauv App Store ces koj kuj nrhiav li no thiab koj mus download los na. Thaum koj download los tag ntawd lawm no ces koj yuav tsum đăng nhập mus rau hauv, koj đăng nhập mus rau hauv no ces lawv yêu cầu koj yuav tsum nhập thông tin mật khẩu thiab Gmail no na. Ces koj nhập tag ces nws tshim tuaj ib qhov rau kom koj los mus tạo mật khẩu no, tạo mật khẩu sáu chữ số no na, ces koj đăng nhập mus tag ces nws tshim no na. Nws tshim no ces lawv tias thông báo, nhận thông báo no ces koj cho phép no, koj yuav tsum bấm cho phép no ces koj thiaj li txais tau khuyến mại na. Điều kiện ces koj yuav tsum bật thông báo no, ces ib yam li thaum txog lawv hom no ces koj bật kiag thông báo na. Ok, ces koj pom tau tias ntawm no lawv yêu cầu koj nhập mã pin no yom, ces koj yuav tsum nhập koj tus mã pin yog li rau tus số na, koj nhập li cas los tau. Koj nhập tag ces lawv npaj koj yêu cầu xác nhận lại thiab koj rov qab nhập ib zaug rau tus số koj nyuam qhuav sau tag zaug ob zaug ib ntawd thiab, ces nws nkag tau mus lawm na. Yog tias koj twb ua ntej ntawd lawm no ces koj đăng nhập mus kiag xwb, yog tias koj tsis tau tạo dua li no ces koj tsum tau tạo koj tus mật khẩu yog sáu chữ số ntawd. Koj nias zaug ib tag nws tshim zaug ob tuaj ces koj kuj nias raws nraim li ntawd thiab, tas mus ces koj nkag tau rau hauv lawm. Ok, ces koj nkag tau los rau hauv lawm no ces nws yog ib yam koj sim lub app nyob rau hauv app iPhone no na, ces koj pom tau tias nws muaj li no koj nias rau qhov thêm no yom. Ces nws yuav tshim tuaj li no na, nco ntsoov tias koj nias rau qhov thêm no ces nws yuav tshim tuaj qhov thông báo no. Koj mus rau qhov cài đặt na, ces nws muaj qhov tias thông báo no na. Thông báo no ces koj saib saib koj puas tau bật yom. Ib yam li koj pom tau lub ntsuab ntsuab ntawm no na, yog koj tias koj pom tau tias koj bật lawm no ces tau lawm. Yog tias koj mus saib rau qhov thông báo no, lub ntsuab ntsuab ntawm no tsis tau bật no ces koj muab nws nias bật zoo li no na. Koj muab nias bật kom ntsuab ntsuab zoo li no, ces tau lawm. Ces koj pom tau tias nyob rau hauv lub app no ces nws tsis tau saib tau dab tsi na, nws tseem tab tom lov saib tsis tau dab tsi, tiam sis koj tsum, yog tias koj ua tag no lawm, koj tải los tag, đăng nhập tag thiab download, koj bật thông báo tag lawm ces tau lawm. Ces koj rov qab los rau tom uas koj lub màn hình nyob rau hauv trang web koj tus tài khoản na. Ces koj los rau tom no ces koj nias mus rau qhov uas tuần 1 no xwb yom, ces koj pom tau ob zaj hauv qab li no ces hoàn thành ntsuab ntsuab na. Yog tias koj tsis tau ua no ces tsis tau hoàn thành, yog koj ua tag no ces koj nias rau qhov tuần 1 no ces koj pom tau tias cài đặt ứng dụng no ok lawm thiab qhov uas bật thông báo no ces ntsuab ntsuab tuaj na. Yog tias koj ua rau hauv app Android no los koj kuj ib yam thiab, koj kuj mus bật thông báo thiab na. Ces koj pom tau hais tias thaum koj bật thông báo tag thiab ua tag ces nws tshim ib qhov tuaj hais tias nhận giải thưởng no hauv qab yom, ces koj tsum nkag mus nhận giải thưởng no. Koj thaum koj ua tag kiag no ces koj mus nhận kiag thiaj tau na, txhob cia ntev thiab. Ok, ces koj ua tag lawm ces koj txav rau hauv qab koj nias mus nhận giải thưởng no xwb yom, koj twb nias mus rau qhov nhận giải thưởng no xwb ces tau lawm. Thaum koj nhận giải thưởng no tag nws load tag no yom, nws load tag no ces koj muaj daim khuyến mại ntawd na, koj muaj daim vé khuyến mại uas koj yuav los mus yuav ntawd lawm. Ces thaum ntawd koj rov qab los rau tom màn hình chính xwb yom. Koj xav saib saib koj daim vé khuyến mại ntawd nws zoo li cas thiab nws muaj nkawd twg nkawd twg no ces koj rov qab, thaum koj nhận giải thưởng tag lawm no ces koj rov qab los tom màn hình chính xwb. Los tias koj txav los mus rau saum lub biểu tượng FWC no na. Koj saib koj pom sau luag nws muaj ib lub biểu tượng tias FWC saum luag na, ces koj twb nias mus rau hauv xwb. Nco ntsoov tias qhov no yog hauv koj lub trang web na, hauv lub trang web tsis yog saum app os. Ces koj nias mus rau qhov FWC no ces nws yuav tshim tuaj, koj txav rau hauv qab thiab ces nws yuav tshim tuaj txog qhov khuyến mại no na. Thaum koj txav rau hauv qab ntej tag lawm ces koj yuav pom hais tias các gói FWC Mobile no yom, thời gian còn 34 ngày no na. Ces Ces koj daim vé khuyến mại daim no ces koj xav đầu tư ces koj twb nias mus rau đầu tư xwb yom. Koj nias mus đầu tư tag ces nws tshim tuaj li no, koj xaiv rau qhov trả thẳng no ces koj pom tau hais tias, qhov trả góp no ces koj pom tau hais tias nws muaj yog li peb gói no, gói ib yog 250 đô no ces koj yuav tsum them yog 50 đô ib hlis gói uas 250 đô. Yog tias gói 500 đô no ces koj yuav tsum them 100 đô ib lub hlis nyob rau tsib lub hlis. Hos tias gói 1000 đô no ces koj yuav tsum them yog li 200 đô la ib lub hlis nyob rau tsib hlis no na. Txuas ntxiv tom ntej ces koj nias mus rau qhov trả thẳng no yom, ces koj pom tau hais tias nws muaj peb gói ntawm no. Gói ib ces koj them yog li 250 đô la no ces tau 18,750 cổ phần, tau ntau cổ phần me ntsis trả góp os. Gói 500 đô la no ces koj pom tau hais tias nws muaj yog li 37,500 cổ phần no na. Gói hauv qab yog gói 1000 đô la no ces koj pom tau hais tias nws tau yog li 75,000 cổ phần no na. Nyob rau qhov no ces koj, yog li koj muaj nyiaj txaus koj tej zaum them no ces koj them kiag trả thẳng no yom. Gói uas 250 đô los tias 500 đô los tias 1000 đô no ces koj tau cổ phần ntau dua. Li gói 1000 đô koj trả thẳng tib zaug no ces koj tau ntau yog 5000 yom, yog tias koj trả góp no ces koj tau 70,000 xwb, koj trả góp ces tau yog li 75,000 no na, ces koj tau ntau dua 5000 no. Gói 500 no los kuj ib yam thiab, yog tias koj trả thẳng no ces koj kuj tau yog li 35,000, koj trả góp ces tau 35,000 cổ phần xwb, tiam sis tias koj trả thẳng no koj tau 37,500 thiab ces tau ntau dua ntawd. Ok, ces nyob rau ntawm no yog peb gói uas đủ, peb gói duy nhất uas koj yuav yuav tau nyob rau khuyến mại zaug no na. Ces zaug no koj yuav tag lawm ib yam li koj xav yuav ntxiv thiab koj yuav ib zaug, ib yam li koj yuav ib zaug ntxiv lawm koj xav yuav ib zaug ntxiv thiab no ces koj kuj yuav tsum mus ua nhiệm vụ nyob rau zaug ob tuần ob thiab ces koj thiaj li txais tau ntxiv thiab. Yog tias koj ua li no xwb, koj yuav ib zaug xwb no ces koj ua txog qhov no xwb ces koj xaiv nyob rau peb gói khuyến mại no, gói 250 đô, 500 đô los tias 1000 đô xwb, ces koj xaiv koj yuav xwb koj them ces koj tau khuyến mại lawm na. Ces yog tias koj ua tag zaj no koj yuav zaug ib tag koj xav yuav zaug ob teg thiab no ces koj sau ntawv tuaj rau hauv nhóm los tias nhắn tin rau kuv, kuv mam li hướng dẫn rau koj tias yuav ua zaug ob li cas na yom. Thiab tsis tas ntawd los koj pom tau hais tias nyob rau qhov ntawm no ces nws muaj gói 1000 đô yuav loj tshaj no na, yog ib yam li koj xav yuav kom tau cổ phần ntau no ces koj xaiv kiag yuav 1000 đô, vim tias yog koj xaiv yuav 250 đô los tias 500 đô no ces koj yuav tag ces zaug qab yog tias koj tsis ua nhiệm vụ los tias koj tsis hoàn thành nhiệm vụ zaug ob thiab no ces koj yuav tsis tau lawm no na. Ces nco ntsoov tias yog koj xav yuav gói loj no ces koj ua tib zoo xaiv gói loj 1000 đô no ces nws thiaj li tau cổ phần ntau ntawd na. Ces zaj no kuv tsuas qhia koj no xwb, yog tias koj tsis paub txog qhov twg los koj sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li qhia koj ntxiv.